Sang Hyang Wisnu. Nyalantara. Uduh beli, beli Bagus Wayan Tamtam, yén manahang tiang, anggan beliné tan bina sakadi Ida Sang Hyang Wisnu nyekala tedun ka jagaté. Ngapati turun ka gumi. Buina suba sinah pisan, tedun nyrawadi ka jagat sekalané gumanti tuah pacang menain isin jagaté. Beli Tamtam Déwan titiang. Beli, beli Bagus Wayan Tamtam, satmaka déwa sesuunan titiangé tuah ragan beliné asapunika nglantur pangandikan Ida Diah Adnyaswari. Jati beli Bagus Riri. Purun tiang ngraos kekéto arepé kapining beli, sing ja ulian nyén tiang ajum-ajum, tuah saja ragan beliné tan patanding di jagat sekalané, beli tuah bagus genjing, buina wisésa pisan. Prabu Sang Kalah sami. Cén kéwanan kéto, sawiréh suba ada ngenah bukti gedé, yén amonto té uling malu, uling awit paséwa marané, telas tan pagantulan sawatek nata ratu, Asia Praratu, di jagat Asiané suba telah kalahang tiang, Beli Tamtam. Kaget beli. Jani ngunggul. Ento ké kranané dadi angob keneh tiangé nyingakin. Ragan beliné sawiréh macihna ané jani beli nyidang ngalahang déwék tiangé. Betén langit. Duur tanah. Yén padé té seliksikin, séksék gorék sidi tapinan, dini sidi sebeténin langité, di sedurin pertiwiné, asang tiang sing ja ada ané ngalahang déwék beliné. Tusing ada menandingi. Dadi suba sinah pisan, buka raos tiangé busan, tan pasamén yukti ragan beliné, Beli Bagus Wayan Tamtam. Raris metu Asapunika pangandikan Ida Diah Adnyaswari, né mangkin mawali nimbal Dané Wayan Tamtam matur. I Tamtam. Munyiné getah. Samalih wiakti getar pisan, mungguing atur Dané Wayan Tamtam majeng ring Ida Diah Adnyaswari. Lintang Ratu. Ngajum titiang. Inggih pidaging nawegan pisan, mamitang lugra titiang aratusang makamustikan jagat Mesiré, yén asapunika té pangandikan Cokor I Déwa, rasayang titiang bes kalintang, bes banget Cokor I Déwa ngajum-ajum déwék titiangé. Nyalampungan. Kagerombong geni. Menawi té uwit sangkaning pangandika sané manis punika, sampun janten manahang titiang pacang nyelempungan, ngulungan déwék titiangé kabangbang apiné, Ratu. Mula nayang anak wikan. Samalih yén manahang titiang antuk belog titiangé, wantah asapunika naya pangupayan anaké sané sampun wikan, sané sampun pradnyan. Pangalami. Naya singgih. Tan ja wénten lian malih wantah naya pangrumrum sané singid, punika pacang kamargiang ritatkala pacang ngulah pikolih. Manusa ada ring Inggih nawegang pisan ampurayang puniki atur titiange Ratu, yen manahang titiang di sajebag jagat sekalone tan ja wenten manusa sane kabaos ririh, sane kabaos wisesa. Jadma pada pada buda. Maka pamekasne saluirin manusa, jadma sane wenten ring jagate sami yukti wantah buduh, buduh ring kasukan jagate. Buduh ring kasukan jagat. Mawinan mrasidayang pacang ten eling ring raga, kabatek antuk lulut ring sasing-asing sane ngranayang lega sane wenten ring jagat sekalone. Nika tali manumadi. Menawi taler Cokor I Dewa sampun pawikan, punika wantah wiaktine pinaka tali panegulan manusane manresti ka jagate. Mati hidup. Ngawinang malih majadma. Yen mangkin mrasidayang maurip, benjang pungkur, tan ja wenten lian sane pacang kapanggih tuah lampuse mawinan riwekasan mawali pacang manresti. Angganing itehan jantera. Yen pade mangkin tinargamayang tan bina sakadi linran jantrane. Maganti saling bani. Maka pamekas wantah sali genti pacang malunin, sali genti pacang beduran. Sapunika wantah déwa. Wiakti wantah asapunika kawéntenané manut ring penawang titiangé malantaran antuk titiang belog. Sang Ayu kaseleknya urip. Riantukan asapunika teleb pisan mungguing atur Dané Wayan Tamtam, mawasana mangkin makadi dediah Adnya Suari, marasa sengka, marasa kebelet pacang nyaurin. Kudiang koné manimpalin Metu manah Idané asapuniki, dong yén kéné té dueg musuhé, kénkén koné déwék lakar nimpalin patakon Idané. Anaké daya malu. Dadi tuah sukeh pesan lakar nandingin yén anaké mula jati-jati dueg. Tuah ngelah ya tetep daya malunan. Yaning sesah tong kepalang. Yén amonto té suba ben nyedsed-nyedsed dadi sing ada pesan ya ngenah jejeh, apa buin nyén kebelet tuah ya lagas nimpalin patakon déwéké, asapunika pikayunan Ida Diah Adnyaswari. Dadi metu sabda manis. Riantukan sampun marasa Ida Diah Adnyaswari, ring ragan Idané sampun kandap, mawinané mangkin ngraris, medal naya pangupayan Idané sané singid punika. Beli Bagus. Mawaliné mangkin Ida ngruntuhang pawecana ngrumrum Dané Wayan Tamtam, uduh beli, Beli Bagus Wayan Tamtam. Puniki mangkin rarisang. Dong dadi dawa, tiang kelawan beli dini nyatua, né jani mara tiang inget dadi tiang ngaba gapgapan, luiré manisan, muahané lénan, nah, lautang né jani beli cicipin. Manisan sarwa minuman. Tuah saja buka raos tiangé, né ada manisan, ada minuman ané nglegayang kayun, da beli kémad-kémad, lautang né Beli Bagus, Wayan Tamtam. Dwaras ajang néné mangkin. Lautang né jani ajeng, né cén jani senengin beli, sawiréh suba ngagen tiang ngapgapin ragan beliné. Lantaran mawas magadang. Nah, satmakané anggon kantin titiang kelawan beli magadang buka petengéané jani. Barang nira selegenti. Sawiréh suba sing ja ada buin anak ané nepukin, ja bareng-bareng ajak tiang sulu genti sopin, beli ngesopin tiang, tiang ané ngesopin ragan beliné, Beli Bagus. Dané tamtama mananggapi. Diwau asapunika pangandikan Ida Diah Adnyaswari, né mangkin mawali Dané Wayan Tamtam nual. Kemudian norong lungsur. Karasayang antuk Dané Wayan Tamtam, uyakti kémad pisan yén padé té nénten purun pacang nunas. Macihna bayuné rusak. Yén jani té déwék sing nyak lakar nunas paican Ida Diah Adnyaswari tenenan, sinah nyén kadén ngelah bayu ané jelé gelah dini. Kena apa naya singing. Macihna sampuné mangkin puniki makadi Dané Wayan Tamtam kakenén antuk naya wiwékan Ida Diah Adnyaswari. Raris nginum. Pamekasné mangkin nénten ja malih Dané Wayan Tamtam panjang paitungan, kaambilné mangkin gelasé tur kakecorin minuman punika ngraris kaminum olih Dané Wayan Tamtam. Bilang telah turuhina. Samaliha nénten ja mararian-mararian Dané Wayan Tamtam nginum minumané punika santukan riwau telas daging gelasé malih katuruhin olih Ida Diah Adnyaswari. Dané Tamtam raris punyah. Yén ten ja sué ngraris Dané Wayan Tamtam marasa ring déwék danéné nempuyengan, maciri punyah sampun Dané Wayan Tamtam. Dadi ngacah pasumanyi. Uwit sangkaning punyahé punika mawanané mangkin tan mapaundukan medal raos Dané Wayan Tamtam. Ngenén upaya né Sang Diah. Inggih punika wantah pinaka cihna makadi naya pangupayan Ida Diah Adnyaswari sampun wiakti ngenén. Ditu raris katakonin. Ritatkala Dané Wayan Tamtam sampun punyah, irika raris né mangkin Ida Diah Adnyaswari matakon ring dané. Isin telah mangenda jati. Yan mungguing unteng pitakén Ida Diah Adnyaswari majeng ring Dané Wayan Tamtam tan ja wénten tios wantah paindikan sané kabaos daging telas punika mawali-wali katakénang. Né pingitang telah katur. Riantukan Dané Wayan Tamtam sampun punyah, mawinan mangkin sami napi luir sané yuktiné patut kapingitan punika mrasidayang sami katurang majeng ring Ida Diah Adnyaswari. Ditu raris utah-utah. Di sesampuné puput, Dané Tamtam ngatur uningayang indik daging telasé punika, nglantur raris dané ngutah-utah. Engsap inget tekén munyi. Kabatek antuk rasa punyahé sané sampun ngliput ragan danéné mawasana engsap inget dané tekéning raos. Tur magrebia manutupang pakedepan. Risampun nglintang pisan punyah danéné, mawastu tan éling ring raga ngraris dané magedabyug pungkat irika ring tengah kamaré. Radén Déwi medal gisuan. Dinap kala asapunika kawéntenan Dané Wayan Tamtam, né mangkin makadi Ida Diah Adnyaswari gegéson, Ida pacang medal saking kamaré. Ida raris maninggalin. Tetujon Tetujon Idané tan ja wénten lian, mangda prasida gelis matinggal saking genahé punika.